jaga no tini tamni bagwi je oro press meet khlaina nangkha? Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya sarikni Kok Tripura ni khobor no nugwi belai no mane tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono seleng maisa hai bo khlaijakha. Tamni bagwi miya chwng Kok Tripura ni news takhuk Somit ni khoktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarma no jebabe kok saka, birodhi dol ni neta mane o BJP ni B team, lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo. Abo sudu ang simiya, sara Tripura ni chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Somir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajak ya kwlai thangkha. Chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo. Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo, Tiprasarokni bagwi. Tamono o Somir babu, o takhuk Somir, tamono chajak wngwi je tini chini leader of opposition ni birodhe kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarikha. Abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Obono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tokhon se o je samung tang tongnairokno o media rok chajak wngwi bono biruddhe kok sawi tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chimino birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hinkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijak ya, lama khlainani bagwi kok saka. Abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo. Jemon receipt chada collection khlaimani. Chini leader of opposition saklai tongo. Mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bole joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Obo ki tamo uansugwi tini Somir, takhuk Somir Chongma o kokno saka. Belai uanama singcha kwlaikha. Borok dophano swkangna naima kok se kwlai tongo bono. Ang bono bini news rokno prai prai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodhi rogo kok sao. Tipra Mothani birodhi rogo kok sao. Takhuk, nwng jatni birodhe kok ta sadi, soi soi kokno sadi. Dophani birodhe kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlaikha nwng abo chwngno phunugwi ridi, B team ni samung, B team ba tamo? O BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchawi samung khai tongnai borokno se B team hinang de. Bo jaga nwng nukha ba B team wngmani, B team ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Teibo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bondh khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bondh ma dakokha. Tamni bagwi bondh ma dakok? O bondh ni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bondh ma dakok na ha. Hwnkhe abo bahai khe BTR ni samung wngkha, obo tei BTR ni samung ya, BTR ni samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai, abo se BTR wngna ble? Takhuk nwng buji nai di, nwng hoito ani se sikao sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiya nwng bini birodhe tini kok sawi su. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo, Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiya ba mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, atwi atwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Somit. Tiprasani birodhe khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo, nwng je B team himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chwng joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta B team, C team rok o kok rok ba sai tongkha ba. Chwng aswkno B team wngna nangya. Tabuk bo BJP dol no Tipra Motha no tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hin tabuk sai tongle. Phiya ba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dolo montri sontri no hamjakya. Montri sontri no hamjakya, dopha no hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tongle. Nwng oro orai porai khlainani tanai di takhuk Somit. Nwng nugwi tongnamle tam tamo samung tangwi tong. Abono belai no uanamasingcha kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya. Tiprasa khai Tiprasani kok no ma sanai. Tini boro twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tongle. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tongle chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Khe tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nwngya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi office rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba B team wngjakha, ang le belai no uanamasingcha kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajakha. Abo nwng simiya je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Borok no Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha. Abo nugwi tongle, abo nugwi tongo, jotto borok no nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kable. Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hingkhe bo nini dophani kok sawi ni tini nok bisingni kari horjak kana bole 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya wngkha ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba? Ang thanai 2018 ni birodhi dol neta ni kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro birodhi kok thaisa sama se nukya. Tamno aphuru Mukhyamantri tong Biplab Deb, Biplab Kumar Deb Mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nuknai rok sai mannai, takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkarni birodhe kok thaiya sai maliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok sai mankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jarno jibon phano jephuru phano jarno tola khiklaina ta naini. Buini dophani borok rok khai chaya kok sai bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thai kok thaiya swngwi liya. Bangla man na bwle nwng. Kokborok bai sai maya phano Bangla bai swngdi ta. Wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nuk bwle prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chak chagwi kok swnglaio. Wanjwi chwng bon khlai phuru ni tamo hwnkhe Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai liya hin sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dukan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo, sir nini o elaka o bo dukan pat rok bondo no tong ble. Hin swngmano kok ble. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo. Khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thang. Oro khe tamno jolijagwi bini bokhorogo bomtom lilakjagwi ba o kok saka, ang belai no nono uanajakha takhuk Samir. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe. Khabani tabuk tei bukhuk chwng, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha tabuk. Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jaga no sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai, sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha, birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against soya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai machai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai machai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo. deraui tongo, o kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya. Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi himani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe, eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe bono kuwakna kiriui songchai tongnai dong, abono hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkarno jodi pressure rwnai hwnwi bo kok saui tongo Tipra Mothani leader, jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hinkhe tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani, abo simi bai de pressure wng, abo ba phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklai kha. 32 ta seat twi nai raijo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Bru bosongrokbo nilar, montri sobhabo nilar, birodhi dolbo nilar. Tamo buchinai? O kokrok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je Tipra Mothani assembly, abo wngkha o syndicate o khlai phuru ni simi je kaisa kok kotor sasai phainai MLA Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghat ni, 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma tong manjakliya tini. Bo tini kok Tripura ni ringwi ma saka, rajyo o rega ni rang manya wngwi tongkha kwbangma borok. Rajyo o bag bago, bag magwnang bago, bag ni logi o manwi mano hwnwi sai tongmani, aboni birodhi CPM rok khaio, Congress rok khaio, phiya Tipra Motha chup. A jaga o Ranjit tongwi manliya, bo haino hai tini khuk khe wngkha, akromonatmok bo tini bag no karwi bo haino musuk khokjagwi tongo, haste o borok no sompot aji rwnani, sep rwnani se sorkarni daitto, phiyaba musuk no khokjagwi se tongo. Aboni bo birodhi khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Rape khaijagwi tongo, gang rape, aboni bo birodhi neta chup. O Dumburo kuphungjak manwi tongkha, buma bwsa bwtharjagwi tongkha. Sorkarno kunu pressure rwya, wngkono je chaya khainaino romnani nangnai hwnwi, ambo saya, ambo chup hwnkha khe Tipra Motha soi soi da BJP ni B team o swngmung kotor kotor khlai kasai tongkha. Nai nai di. Kaka, nok tini tamni bagwi je oro press meet khlaina nangkha? Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya saringni Kok Tripura ni khobor no nugwi belai no, mane, tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono seleng maisa hai bo kwlaijakha. Tamni bagwi miya chwng Kok Tripura ni news takhuk Somit ni khuktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarmano jebabe kok saka, birodhi dolni neta, mane, o BJP ni B team, lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo, abo sudu ang simiya, sara Tripura ni chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Somir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajak ya kwlai thangkha. Chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo, Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo, Tiprasarokni bagwi tamono o Somir babu, o takhuk Somir tamono chajak wngwi je tini chini leader of opposition ni birodhe kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarika, abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Omono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tophan se o je samung tang tongnairokno all media rok chajak wngwi bini biruddhe kok sawi tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chimino birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hinkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijakya, lama khlainani bagwi kok sakha, abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo, jemon receipt chada collection khlaimani, chini leader of opposition saklai tongo, Mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bole joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Obo ki tamo uansugwi tini Samir, takhuk Samir Chongma o kokno saka, belai uanama sijak klaikha. Borok dophano swkangna naima kok se klai tongo bono. Ang bono bini news rokno prai prai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodhi rogo kok sao, Tipra Mothani birodhi rogo kok sao. Takhuk, nwng jarni birodhe kok ta sadi, soi soi kokno sadi. Dophani birodhe kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlaikha nwng abo chwngno phunugwi ridi, B team ni samung, B team ba tamo o BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchawi samung khai tongnai borokno se B team hinang de. Bo jaga nwng nukha ba B team wngmani, B team ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Tebo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bondh khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bondh ma dakokha. Tamni bagwi bondh ma dakok? O bondh ni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bondh ma dakok le ha. Hwnkhe abo bahai khe B team ni samung wngkha? Obo tei B team ni samung ya. B team ni samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai. Abo se B team wngna ble? Takhuk nwng buji nai di. Nwng hoito ani se sikkao sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiyaba nwng bini birodhe tini kok sawi sio. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo, Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiyaba mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, atwi atwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Somir. Tiprasani birodhi khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo, nwng je B team himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chong joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta B team, C team rok o kok rok ba sai tongkha ba? Chwng aswkno B team wngna nangya. Tabuk bo BJP dol rok Tipra Mothano tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hinwi tabuk sai tongle. Phiyaba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dolo montri sontrino hamjakya. Montri sontrino hamjakya. Dophano hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tongle. Nwng oro orai porai khlainani tanai di takhuk Samir. Nwng nugwi tongnamle tam tamo samung tangwi tong. Abono belaino uanamasingcha kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya, Tiprasa khai Tiprasani kokno ma sanai. Tini borok twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tongle. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tongle chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Khe tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nwngya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi officer rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba B team wngjakha, ang belai no uanamasingcha kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajakha. Abo nwng simiya je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Borokno Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha. Abo nugwi tongle, abo nugwi tongo, jotto borokno nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kha ble. Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hingkhe bo nini dophani kok sawi ni tini nok bisingni kari horjak khna ble 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya hingkhe ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba? Ang thanai 2018 ni birodhi dol neta ni kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro birodhi kok thaisa sama se nukya. Tam nuk aphuru mukhyamantri tong Biplab Deb, Biplab Kumar Deb mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nuknai rok saimanle takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkar ni biruddhe kok thaiya saimaliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok saimankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jatno jibon phano jephuru phano jatno tola khiklaina ta naini. Buini dophani borok rok khai chaya kok saya bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thangwi kok thaiya swngwi liya. Bangla man na bwle nwng? Kokborok bai saimaya phano Bangla bai swngdi ta, wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nuk bwle prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chak chagwi kok swnglai. Wanjwi chwng bon khlai phuru ni tamo montri Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai liya hin sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dukan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo, sir nini o elaka o bo dukan pat rok bondo no tong ble. Hin swngmano kok ble. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo. Khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thang. Oro khe tamno jolejagwi bini bokhorogo bomtom lelagjagwi ba o kok saka, ang belai no nono uanajakha takhuk Sumit. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe. Khapani takhuk tei bukhuk song, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha, tabuk Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jaga no sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha. Birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against soya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai ma chai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai ma chai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo, deraui tongo. O kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya? Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano ba BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi hwnmani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe, eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe, bono kuwakna kiriwi songchai tongnai dong, abono hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkarno jodi pressure rwnai hwnwi bo kok saui tongo, Tipra Mothani leader jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hinkhe, tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani, abo simi bai de pressure wng, abo ba phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklaikha. 32 ta seat twi nai raijo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Bru bosongrokbo nilar, montri sobhabo nilar, birodhi dolbo nilar. Tamo buchinai? O kokrok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je Tipra Mothani assembly, abo wngko o syndicate o khlai phuru ni simi je kaisa kok kotor sasai phainai MLA Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghat ni, 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma tong manjakliya tini. Bo tini kok Tripura ni ringwi ma saka, rajyo o rega ni rang manya wngwi tongkha kwbangma borok. Rajyo o bag bago, bag magwnang bago, bag ni logi o manwi mano hwnwi sai tongmani, aboni birodhi CPM rok khaio, Congress rok khaio, phiya Tipra Motha chup. A jaga o Ranjit tongwi manliya, bo haino hai tini khuk khe wngkha, akromonatmok bo tini bag no karwi bo haino musuk khokjagwi tongo hasteo borokno sompot aji rwnani, sep rwnani se sorkarni daitto, phiyaba musukno khokjagwi se tongo. Aboni bo birodhi khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Rape khaijagwi tongo, gang rape, aboni bo birodhi neta chup. O Dumburo kuphungjak manwi tongkha, buma bwsa bwtharjagwi tongkha. Sorkarno kunu pressure rwya, wngkono je chaya khainaino romnani nangnai hwnwi, ambo saya, ambo chup hwnkha khe Tipra Motha soi soi da BJP ni B team o swngmung kotor kotor khlai kasai tongkha. Nai nai di. Kaka, nok tini tamni bagwi je oro press meet khlaina nangkha? Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya sarikni Kok Tripura ni khobor no nugwi belai no, mane, tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono seleng maisa hai bo khlaijakha. Tamni bagwi miya chwng Kok Tripura ni news takhuk Somit ni khuktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarmano jebabe kok saka, birodhi dolni neta, mane, o BJP ni B team, lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo, abo sudu ang simiya, sara Tripurani chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Somir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajakya kwlai thangkha. Chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo, Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo, Tiprasarokni bagwi tamono o Somir babu, o takhuk Somir tamono chajaya wngwi je tini chini leader of opposition ni birodhe kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarikha. Abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Obono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tokhon je o je samung tang tongnairokno o media rok chajaya wngwi bini biruddhe kok sawi tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chini no birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hwnkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijakya, lama khlainani bagwi kok saka, abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo, jemon receipt chada collection khlaimani, chini leader of opposition saklai tongo, mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bole joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Obo ki tamo uansugwi Tini Somir, takhuk Somir Chongma o kokno saka, belai uanama sijak klaikha. Borok dophano swkangna naima kok se klai tongo bono. Ang bono bini news rokno parai parai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodi rogo kok sao. Tipra Mothani birodi rogo kok sao. Takhuk, nwng jarni birodi kok ta sadi, soi soi kokno sadi. Dophani birode kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlaikha nwng abo chwngno phunugwi ridi, B team ni samung, B team ba tamo o BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchawi samung khai tongnai borokno se B team hinang de. Bo jaga nwng nukha ba B team wngmani, B team ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Teibo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bon khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bon ma dakokha. Tamni bagwi bon ma dakok? O bonni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bon ma dakok le ha. Hwnkhe abo bahai khe B team ni samung wngkha. Obo tei B team ni samung ya. B team ni samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai. Abo se B team wngna ble. Takhuk nwng buji nai di. Nwng hoito ani se sikka o sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiya bo nwng bini birodhe tini kok sawi su. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo, Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiya bo mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, atwi atwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Somir. Tiprasani birodhi khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo, nwng je B team himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chwng joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta B team, C team rok o kok rok ba sai tongkha ba. Chwng aswkno B team wngna nangya. Tabuk bo BJP dol rok Tipra Motha no tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hin tabuk sai tong le. Phiya ba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dolo montri sontri no hamjakya. Montri sontri no hamjakya. Dopha no hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tong le. Nwng oro orai porai khlainani tanai ni takhuk Somir. Nwng nugwi tong nam le. Tam tam samung tangwi tong. Abono belai no uanama sijak kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya, Tiprasa khai Tiprasani kok no ma sanai. Tini boro twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tong le. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tong le chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Khe tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nungya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi office rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba Victim wngjakha, ang le belai no uanamasingcha kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajakha. Abo nwng simi ya, je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng, borokno Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha, abo nugwi tong le, abo nugwi tongo, jotto borokno nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kha ble. Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hwnkhe bo nini dophani kok sawi no tini nok bisingni kari horjak khna ble 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya hwnkhe ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba? Ang thanai 2018 ni birodhi dol neta ni kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro o birodhi kok thaisa sama se nukya. Tam nuk aphuru Mukhyamantri tong Biplab Deb, Biplab Kumar Deb Mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba, bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nwng norok saiman le, takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkarni biruddhe kok thaiya saimaliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok saimankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jarno jibon phano, jephuru phano jarno tola khiklaina ta nai. Buini dophani borok rok khai chaya kok saya bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thangwi kok thaisa swngwi liya. Bangla man na bwle nwng? Kokborok bai saimaya phano Bangla bai swngdi ta, wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nuk bwle prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chak chagwi kok swnglai. Wanjwi chwng bon khlai phuru, tamo tei Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai liya hin sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dogan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo, sir nini o elaka o bo dogan pat rok bondo no tong le. Hin swngmano kok le. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo. Khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thang. Oro khe tamno jolijagwi bini bokhorogo bomtom lilangjagwi ba o kok saka, ang belai no nono uanajakha takhuk Sumit. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe. Khabani takhuk tei bukhuk chwng, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha tabuk. Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jagano sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni Proshasonni ba korta, horta korta rok se bazaro ongkhorwi nai, sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha, birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against soya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai ma chai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai ma chai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo, deraui tongo, o kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya? Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi himani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe, eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe, bono kuwakna kiriui songchai tongnai dong, abono no hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkarno jodi pressure rwnai hwnwi bo kok saui tongo, Tipra Mothani leader jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hwnkhe, tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani, abo simi bai je pressure wng, abo ba phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklai kha. 32 ta seat twi nai rajyo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Bru bosongrokbo nilar, montri sobhabo nilar, birodhi dolbo nilar. Tamo buchinai? O kokrok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je wngkha Tipra Mothani assembly, abo wngkha o syndicate o khlai phuru ni simi je kaisa kok kotor sasai phainai MLA Ranjit Debbarma Ramchandra Ghat ni, 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma tong manjakliya tini. Bo tini kok Tripura ni ringwi ma saka, rajyo o rega ni rang manya wngwi tongkha kwbangma borok. Rajyo o bag bago, bag magwnang bago, bag ni logi o manwi mano hwnwi sai tongmani, aboni birodhi CPM rok khaio, Congress rok khaio, phiya Tipra Motha chup. A jaga o Ranjit tongwi manliya, bo haino hai tini khuk khe wngkha, akromonatmok bo tini bag no karwi bo haino musuk khokjagwi tongo, haste o borok no sompot aji rwnani, sep rwnani se sorkarni daitto, phiyaba musuk no khokjagwi se tongo, aboni bo birodhi khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Rape khaijagwi tongo, gang rape, aboni bo birodhi neta chup. O Dumburo kuphungjakmani tongkha, buma bwsa bwtharjagwi tongkha. Sorkarno kunu pressure rwya, wngkono je chaya khainino romnani nangnai hwnwi, ambo saya, ambo chup hwnkha khe Tipra Motha soi soi da BJP ni B team o sumung kotor kotor khlai kasai tongkha. Nai nai di. Kaka, no tini tamni bagwi je oro press meet khlaina nangkha? Tini press meet khlaimani kaisa ni karon, chwng miya sarikni kok Tripura ni khobor no nugwi belai no, mane, tamni hwnwi bono uanama singcha bo wngjakha, bono selengmaisa hai khlaijakha. Tamni bagwi miya chwng kok Tripura ni news takhuk Somit ni khuktwi chwng khnakha. Chini tabuk leader of opposition, birodhi dol neta chini Animesh Debbarmano jebabe kok saka, birodhi dolni neta, mane, o BJP ni B team, lukuni bagwi, rajyoni bagwi, rajyoni lukuni bagwi kunu kok saliya, ahaino chup khlai tongkha. Je o kok samano chwng belaino selengkha ebong bono jobo jolikha hinwi mano. Karon chwng nugwi tongo, chini Tipra Mothani leader of opposition jebabe Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, jebabe Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongo. Abo sudu ang simiya, sara Tripurani chini borokrokno nugwi tongo. Phiyaba Samir jebabe kok saka, bini o kokno chwng ekdom chajakya kwlai thangkha. Chwng nugwi tongo, tini chini dophani bagwi o Tipra Motha phaiwi jebabe chini leader of opposition samung tangwi tongo. Tipra Motharok jebabe samung tangwi tongo Tiprasarokni bagwi. Tamono o Samir babu, o takhuk Samir tamono chajaya wngwi je tini chini leader of opposition ni birude kok sana nangkha. Abo belai no uanama singcha kwlaikha. Tini chwng thanai 14 tarik rogo, 14 tarik o kaisa Khumulwngo birat jonosobha khaikha, kotorma panda khaikha, lukuthum panda. Chini Meghalaya ni aro mukhyamantri phai sokphaikha. Mukhyamantri no tubui jebabe dophani bagwi samung kok sarikha. Abo ki Tiprasarokni bagwi chini dophani bagwi samung tangmaya diba? Obono sanani muchungo chini jara media takhuk chwngno je je borok thik khe samung tangwi tongo, bini biruddhe se borok kok sai tongo hwnkhe chini dopharok bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Chwng nungwi tongo chini dopharokno thansa wngwi buini dophani yakni yoknani bagwi tini samung tangwi tongo. Tophan se o je samung tang tongnairokno o media rok chajaya wngwi bini biruddhe kok sawi tongo. Abo bahai khe chalainai ba? Abo teibo oroi poroi nangnani kok. Chwng nugo o rajyo o jokhon Bidhan Sabha election wngo, aphuru chimino birodhi dol neta achaiwi phaio. Phiyaba aro o birodhi dol neta rok jatni bagwi, chini dophani bagwi kok thaisa salangnai kwrwi. Bahai khe tini borok saya hinkha, tini Bidhan Sabha o chair rogo kasalaiwi onek dophani bagwi kok salaikha, Roman horomni bagwi kok salaikha, tini jaga jaga lama khlaijakya, lama khlainani bagwi kok saka. Abo ki B team wngwi thangkha? Amo to B team ni kono kok ya. Tini Durga Puja phuru gana rogo bo chwng nugwi tongo. Jemon receipt chada collection khlaimani. Chini leader of opposition saklai tongo. Mukhyamantri no tini Durga Puja phuru je juro babe collection khaimani abo bondo ma khlainai, je rina muchungnai bo 10 ta 20 ta bo riwi se borok chada khainani. Phiyaba chwng nukha puja o temon o kok samani logi logi no Durga Puja phuru bo chada aswk julum khe khaima nukliya bole kunu jaga. Abo ki leader, chini birodhi dol ni neta ni samung ya diba abo, abo birodhi dol neta ni samung no bole joto dophani bagwi no bo kok sai tongo. Abo ki tamo uansugwi tini Samir, takhuk Samir Chongma o kokno saka. Belai uanama singcha kwlaikha. Borok dophano swkangna naima kok se kwlai tongo bono. Ang bono bini news rokno parai parai no nugo. Achom achom tamjani bini bokhorogo kaui bubagrani birodhi rogo kok sao. Tipra Mothani birodhi rogo kok sao. Takhuk nwng jarni birodhe kok ta sadi, soi soi kokno sadi. Dophani birodhe kok ta sadi nwng. Bahai khe B team samung khlaikha nwng abo chwngno phunugwi ridi B team ni samung, B team ba tamo o BJP ni uklogo tongwi BJP no sungchawi samung khai tongnai borokno se B team hinang le. Bo jaga nwng nukha ba B team wngmani, B team ni samung. Aboni bagwi tini norokno nungwi o jaga press meet khlainani nango. Teibo tongo. Rogo 30 tarik chwng sara Tripura o kaisa, sara Tripura o kaisa bon khlaikha. Samni bagwi, dophani bagwi, Tiprasa thangchanani bagwi bon ma dakokha. Tamni bagwi bon ma dakok? O bonni bisingtwi Delhi o kok khnanani bagwi chwng bon ma dakok na ha. Hwnkhe abo bahai khe B team ni samung wngkha. Obo tei B team ni samung ya. B team ni samung hwnkhe ba, jemon BJP ni uklok, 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 uklok thangwi se samung tangnai. Abo se B team wngna ble. Takhuk nwng buji nai di. Nwng hoito ani se sikkao sikkito wngwi mano. Chwng elakani borok wngwi nini o kokno belai kheno chajakliya. Tei kokrokno kaisa leader of birodhi dolo neta bo mukhyamantri ni power tongwi tongo bini sago. Phiyaba nwng bini birodhe tini kok sawi sio. Ang sanani muchungo nok media rokno chwng prai no nugo, Tiprasa neta netri rokno khai thang thangwi bukhuk thepawi chak chagwi proshno khlaimani. Phiyaba mukhyamantri no thaisa nwng kok, bini bono kok de swngkha, atwi atwi samung tam khaijaya, ahai ahai khaijaya rok. Ang ani mokolo kwlaiya kho takhuk Somit. Tiprasani birudhe khe nwng sanani bohut mano. Achom achom Tiprasano tangwi bo jolijak nini bokhorogo phai. Abo ang siya, abo nwng si sio. Takhuk, abono ang sanani muchungo, nwng je B team himani, abono chwng belai kheno dukho nangkha. Dukho nangkha chwng abo Tipra Motha o rajyo o Bubagrani netritwe Tripura rajyo o kuno dol phano tini birodhi dolni neta wngwi maya kho. Tini Bubagra phaimani yagulo Bubagrani no hamjagwi je Greater Tipraland no hamjagwi chini takhuk chwng joto chini dopharok vote o vote riwi tini Bubagrani dolno birodhi dol neta swnamkha. Nwng abo chajakya diba? O belai khe kaham kok ble. Tamno nwng abo ulta pulta B team, C team rok o kok rok ba sai tongkha ba. Chwng aswkno B team wngna nangya. Tabuk bo BJP dol no Tipra Motha no tam hinwi bono chwng bai mili phaide, norokno mukhyamantri, norokno montri sontri rinai hinwi tabuk bo sai tongle. Phiyaba chwng chini dol, o Bubagrani netritwe chini Tipra Motha dolo montri sontri no hamjakya. Montri sontri no hamjakya, dopha no hamjago, dophani samung tangnani bagwi se tini o yapri barogwi thansa wnglai tongle. Nwng oro orai porai khlainani tanai ni takhuk Somit. Nwng nugwi tongnamle? Tam tam samung tangwi tong. Abono belai no uanamasingcha kwlaio. Chini media person takhuk chwngno jaga jaga ahai rok bul wngmani nini abo chaya. Tiprasa khai Tiprasa ni kok no ma sanai. Tini boro twiyo kuphungjak bosta mankha. Omo bo sai tongle. Ha? Bono upojukto sasti ma rinai. Je borok bono bwtharwi bosta o dawi twiyo khiklaikha. Bono dabi khai tongle chini birodhi dolni neta, a borok rokno kothor romwi chinnito khaiwi bono ma romnai, romwi sasti ma khlainai. Tei tam saya tongkha ba dophani bagwi, jatni bagwi. Tini jaga jaga twi ma nwngya wnglai tongo borok rok, chini borok rok. A jaga o twi ma rinai hinwi office rogo thangwi salai tongo. Bo jaga o nwng ba B team wngjakha, ang le belai no uanamasingcha kwlaijakha. Bidhan Sabha rogo kok saya himano bo belai no uanajakha. Abo nwng simiya je nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Borok no Bidhan Sabha o bahai khe kok salaikha, chini leader rok dophani bagwi bahai khe kok salaikha. Abo nugwi tongle, abo nugwi tongo, jotto borok no nugwi tongo. Tini bwswk kok salaikha o Bidhan Sabha hall o. Tini kok samung samang se Bidhan Sabha ni porjonto bisingni, nokni bisingni porjonto kari rohorjak kable. Ha? Kari horjak diba? Bahai khe kok saya hwnkhe bo nini dophani kok sawi ni tini nok bisingni kari horjak kana bole 1-2 minute ni bagwi phano. Bahai khe kok saya hwnkhe ba? Bahai khe dophani kok saya, samung tangya, birodhi dolni samung tangya hin sakha ba. Ang thanai 2018 ni birodhi dol neta ni kokno sanani muchungo. Bidhan Sabha o prai prai no ang bini kok rokno naiwi naio. Baro birodhi kok thaisa sama se nukya. Tam nuk aphuru mukhyamantri tong Biplab Deb, Biplab Kumar Deb mukhyamantri tongphuru. Bo tam saba bono phwrwng phusi phwrwng bino kok. Ba bo bono wngkok khaima kok ya, bono phwrwngwi twlangma kok se sao. Bono phwrwngma kok se sao aphuru. Je nuknai rok saiman le takhuk Samir nwng aphuru khe tangwi o Manik Sarkarni biruddhe kok thaiya saimaliya. Tini chini dol, chini bukung bara rok birodhi dol neta wngkha khe nwng tini oro kok saimankha ba? Ha? Omo rok chaya bwle takhuk. Atwi rok jarno jibon phano jephuru phano jarno tola khiklaina ta naini. Buini dophani borok rok khai chaya kok saya bo norok kok thaiya saliya. Chaya kok sabo bini aro thai kok thaiya swngwi liya. Bangla man na bwle nwng. Kokborok bai saimaya phano Bangla bai swngdi ta, wngya khe Kokborok bai phano swngdi. Kokborok bai swngwi man le nwng bole prai prai no. Chini neta rok no hwnkhe microphone chok chagwi kok swnglaio. Wanjwi chwng bon khlai phuru, tamo hwnkhe Susanto Chaudhary. Bo sao ADC o simi chi bon. Yango kunu probab kwlai ya hinwi sai diba. Bui joto jaga se chwng nugwi tongo, Dharma Nagar rogo nini o Champok Nagar rogo joto se dogan pat bondo. Ha? Tangwi nwng aphuru kai o Susanto Chaudhary no nini o elaka o bo, sir nini o elaka o bo dogan pat rok bondo no tong le. Hin swngmano kok le. Bo kok swngmano tongmani aphuru bo khe aro khe kok swngwi maya borok boba wngwi thango. Oro khe tamno jolijagwi bini bokhorogo bomtom lilangjagwi ba o kok saka, ang belai no nono uanajakha takhuk Sumit. Kwbangma kok tongo sanani hwnkhe. Khapani takhuk tei bukhuk chong, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha tabuk. Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jagano sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against hoya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai machai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai machai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo, deraui tongo, o kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya? Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi himani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe, eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe bono kuwakna kiriui songchai tongnai dong, abono no hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkarno jodi pressure rwnai hwnwi bo kok saui tongo Tipra Mothani leader, jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hwnkhe tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani abo simi bai je pressure wng, abo ba phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklaikha. 32 ta seat twinai raijo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Borok bosong rok bo nilar, montri sabha bo nilar, birodhi dol bo nilar. Tamo buchinai. O kok rok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je Tipra Mothani assembly, abo wngkha o syndicate o khlai phuru ni simi je.